Ri alaj tz'i'. K'o jun q'ij, jun alaj tz'i' tran chi rij ri unan. Sib'alaj kki'kotik rumal che k'i taq k'olib'al xeq'ax wi. E b'enaq, e b'enaq pa ri b'e, k'atek'uri' xkil jun xib'nel pa ri k'iche'laj. Ri unan xuxib'ij rib' xanimajik. Ri laj tz'i' man xkowin taj xuterne'j, xsach kan pa ri b'e. Sib'alaj kb'isonik, kwu'nik, kwu'nik, kutzukuj ri unan, man k'o ta chik. B'isob'al xuriq ri alaj tz'i', k'atek'uri' pa ri b'e b'enaq jun tat reqam usi', xril ri laj tz'i' xuta chech. Jawi' katb'e wi? Jas che atukel katwa'katik? Tat, in sib'alaj kinb'isonik, rumal xinsach ri nunan, man kinriq ta chik. Xcha' ri tz'i' chech ri tat. We kawaj katb'e wuk', wene katutzukuj ri anan, we katuriqa' katb'e ruk'. La kawaj? Utz tat, maltyox chi awech, rumal chi sib'alaj kinnum chik, man k'o ta nutijom. Xcha' ri alaj tz'i' xb'e b'ik ruk' pa rachoch. Ri laj tz'i' man xuriq ta chik ri unan, xk'iy ruk' ri tat, jalajoj taq ki'kotemal xkiriq pa kik'aslemal. Rumal wa' ri tz'i' xrachi'laj ri tat junam keb'e pa taq ri chak on pa taq wa'katem. Sib'alaj keki'kot pa kik'aslemal.